Haa ɗe tabita dow annabiijo. Haa ɗo bo, to en nani Muhammad ɓe mbiyata ɗo, to a nani kam mbi'a ɗum innde annabiijo ɓe ewni, amma kamɓe ɓe anndi ko ɓe caawi. Muhammad man ɗo ba wi'go ma humid, o yettaaka. Maana ɓe kuɗan annabiijo haa nder wolde maɓɓe. Enen juulɓe kam, innde annabiijo man nde ɗo, haa njalɗen nde pat bana tawɗen nde man, ewnotooɗen nde ko be wolde ɗume, Muhammad. Ngam non Allah Ceniiɗo ewnori mo haa nder deftere muuɗum. Non annabiijo man o woliri haa nder sunnaaji maako, hadiseeji maako. Sahaabo'en bo kanum'en man non ɓe ewnitori annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qala, annabiijo wi'ata gorko go, "An tashhada an la ilaha illallah." Ko wi'ete silaama kam, ceedoɗa deweteeɗo be goonga walaa sey Allah hakkunde asamanji be lesdi. Wa anna Muhammadan Rasulullah, e ceedoɗa annabiijo Muhammadu nelaaɗo Allah. Ɗo pat en ɗo caalo ɗum be lawlaw, deerɗiraaɓe, ngam en pistunooɓe ɗum haa nder deftere Usulu Salasa man. En mbolwan ɓe ko woni la ilaha illallah, be sharɗiiji muuɗum, be ruknuuji muuɗum, piirtooji la ilaha illallah, kanjum man pat en mbolwani ɗum. En mbolwani haala seedaago annabiijo Muhammadu nelaaɗo Allah, ɗume wi'ete sharɗiiji man, ɗume wi'ete ruknuuji man, kanjum man pat en mbolwani ɗum haa ko saali. En darataako kadi bo haa mbolwen pisten ɗum. To goɗɗo woodi haaje foti o lorto haa ko wolwana man haa ko saali, ngam jawmu deftere o waddi ɗum haa darseeje timmiɗinɗe. O wi kadi bo, nder Islam man, tuqima sala, hooca juulde, ɗo man bo en mbolwani ɗum. Wa tu'tiya zaka, ndokka zakka, wa tasuma Ramadan, cuumoɗa lewru suumaye, wa tahujja al bayt, e kijja suudu Allah hormanteeru wondu haa Makka, in istata'ta ilayhi sabila, to ni a waawi ɗatal yottaago haa suudu man. Ɗo man bo en mbolwani haala hijju man be dalilaaji kollanɗi hijju man farilla, garɗi haa deftere Allah be sunna annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa qala, nden gorko go wi'ata annabiijo, "Sadaqta, a goongɗi." Umar wi'ata, fa ajibna lahu, min kayɗini her gorko man. Kadi o wara o ƴama annabiijo, o wi'a annabiijo goongɗi. To ɗum ƴamol, o anndaano fiiji diina maako, kanjum waddi mo annabiijo kam. Na min mbi'ano o jaahiliijo, amma o ƴami annabiijo, annabiijo jaabi mo ko wi'ete silaama, o wi'i annabiijo a goongɗi kadi bo. Na huunde man kayefiire nde hayɗinan bo. O wari kadi bo o ewnitori annabiijo be innde mum. Umar wi'ata, yas'aluhu wa yusaddiquhu. O ƴama annabiijo kadi bo o goongɗina annabiijo, na ɗum huunde kayefiire. Ni kam holli ko o ƴami annabiijo man o anndi ɗum. Na ɗum huunde nde o anndaa. Innama o wari o ƴami ko o nufori be ƴamol man ngam o hirrita tana maako. Na o anndaa. Haa ɗo man bo en paaman, dago to ɓii Aadama o ƴama ƴamol haa diina, ko o anndi ngol, o nuforo be maagol ngam wonɓe haa babal man ɓe annda ko saawi nder mas'ala man, kirlito be mas'ala man. Ɗo man bo ɗum dagoto. Kanjum jawmu deftere o waddi haa ɗo, o holli en gorko oo ɗo, mas'alaaji ɗi o ƴami annabiijo ɗo na o anndaa ɗi, o anndi ɗi. Amma o ƴami ɗi ɗo ngam annabiijo jaabo mas'alaaji man, sahaabo'en anndaano masaa'ilji man haa diina, ɓe paydito her mas'alaaji maajum. Qala, o wi'ata annabiijo, fa akhbirni anil iman, yeccam le ko wi'ete imanaaku. Jotta kana e timmindiri be ko woni Islam. Annabiijo o ƴami ɗum, e ɗume wi'ete iman? Qala, annabiijo wi'ata mo, an tu'mina billah, nuɗɗina Allah. Ɗo nder ruknuuji iman, annabiijo fuɗɗi ɗon limtana mo. Ɗume woni iman? Ɗo bo en mbolwani ɗum haa ko saali. Qawlun bil lisan, wa i'tiqadun bil qalb, wa amalun bil jawarih, yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. En mbolwani ɗum haa ko saali ko wi'ete iman. Haa ɗo annabiijo jaabi mo ko woni iman be ruknuuji iman. Ruknuuji iman bo ɗi jeego. Aranol nder ruknuuji man annabiijo wi mo, nuɗɗina Allah. Wa malaikatihi, nuɗɗina malaa'ika'en maako. Wa kutubihi, nuɗɗina defte maako ɗe o jippini dow annabo'en saaliɓe. Wa rusulihi, e nulaaɓe maako. Annabo'en ɓe Allah neli, ɗo pat nuɗɗina ɓe, ɗo bo en mbolwani ɗum haa ko saali. Wal yawmil akhiri, e nuɗɗina nyalaade ragareere. Ɗo man bo en mbolwanta mas'ala man, ngam jawmu deftere tammi waddugo ka haa ragare deftere. Haala darngal tan, nyalaade ragareere, kanjum o tammi sakitoraago haa usulu salasa, be maajum o tammi maɓɓirgo haa deftere man. En tammi feecingo dow mas'ala man to en jottake haala darngal, be ko tammi ukkaago haa darngal man, insha Allahu ta'ala. Nder ko woni iman man, o wi'ata mo, wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi. Nuɗɗina hoddiroore, hoddiroore man hayru maare be sharru maare. Haa darseere saaliinde, en mbolwanino haala hoddiroore. Hoddiroore ɗon mari ruknuuji muuɗum. En ngaddi ruknuuji man be dalilji maaji. Kanjum man bo en peetinta dow maajum ngam en mbolwani ɗum. Ɓii Aadama to woodi haaje o faama ko laarani haala qadar be ruknuuji qadar, noy moodiɓɓe sunna mbolwani haala hoddiroore, o lorto haa darseere saaliinde maajum, darseere saaliinde man, alal saaliinde, en mbolwani ɗum. Kanjum man bo en peetinta dow maajum. Qala, nden gorko go wi'ata annabiijo: "Sadaqta, a gooŋɗi. Deydey ko mbiiɗa ɗo, a gooŋɗi fahin." Qala, gorko go wi'ata annabiijo: "Akhbirni anil ihsan. Yeccam le ko wi'ete mbooɗeenga. Saka a wolwani yam haala Islam, a wolwani yam haala iman, e ɗume wi'ete mbooɗeenga?" Annabiijo wi'ata mo, qala, annabiijo wi mo: "An ta'budallaha ka annaka tarah." Ɗon mbolwannoɗen darseere saaliinde. Ndewa Allah bana a ɗon yi'a Allah man. Fa in lam takun tarahu, to a laataaki a ɗon yi'a Allah, fa innahu yarak, ni ka Allah kam a ɗon yi'e. Wakkati darotoɗa ndewa Allah ɗo, hakke woodgo dewal ma, ngaɗa ba Allah man a ɗon yi'a ɗum non. E to a laataaki a ɗon yi'a Allah, Allah kam annda a ɗon yi'e. Ɗo woni ihsan baynal abdi wa rabbi, kanjum mbolwanoɗen. Ihsan mbiɗen ɗon sendo geɓe tati. Ihsan hakkunde maccuɗo be jawmum, hakkunde maccuɗo e ɓiɓɓe Aadama en ɓe wurdata, mo'ingo haa kuugal ngal ɓii Aadama huuwata. Kanjum man bo en mbolwani ɗum haa darseere saaliinde. Innama ko waddi ɗum haa ɗo kam, jawmu deftere nde o wolwani ɗum, o waddani ɗum dalil. Dalil haa deftere Allah be sunna annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Qala, o wi'ata annabiijo: "Fa akhbirni anis sa'a, yeccam le nde darngal waɗata." Darngal ɗo, en ɗon nana haala darngal ɗo, Allah ɗon wolwana darngal, ɗon wolwana darngal. Onon bo on ɗon mbolwana haala darngal. Gorko man o wi'ata annabiijo, e nde darngal waɗata, nde sa'a darngal waɗata? Qala, annabiijo wi'ata mo: "Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il." Ƴamaaɗo her darngal man laataaki ɓurata anndugo diininta ƴamɗo. Min ƴamaaɗo be an ƴamɗo pat en anndaa nde darngal kam waɗata. Sa'a darngal en anndaa ɗum. Allah wolwani ɗum haa nder Alqur'an. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o wi: "Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha." Allah cenɗo o wi ɓe tammi ƴamgo ma ya Muhammad, nde sa'a darngal ɗo tammi waɗgo. "Fima anta min dhikraha." An kam to ngonanɗa her wolwango ɓe nde darngal man waɗata? Annabiijo man ma anndaa nde darngal waɗata. Haa aayaaje garɗe ba haa Suratul Araf, Jawmiraawo wi haala darngal ɗo teddi haa yimɓe asama be lesdi pat ka teddi yimɓe man. Ngam darngal man ɗo la ta'tihim illa baghta, sey juujuure ngal warata. Walaa annduɗo nde darngal man ngal waɗata. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o wolwani ɗum haa aayaaje ɗuuɗɗe. Walaa annduɗo nde darngal waɗata. Ɓii Aadama to o wari hannde ɗo, o wi o hibroto en masalan duuɓi kaza, lebbi kaza lutti haa darngal waɗa, o fewan. Ngam Allah on wi haa nder Alqur'an, walaa annduɗo nde darngal waɗata. Annabiijo bo wi gorko o ɗo, min ƴamaaɗo be an ƴamɗo pat en anndaa nde sa'a darngal kam tammi waɗgo. Innama darngal man ngal waran juujuure. Malaa'ikaajo mo Jawmiraawo hokki luwal, kanko wi'ete malaa'ika Israfil. Diga Jawmiraawo tagi ɓiɓɓe Aadama en, tagi lesdi ɗo, Allah hokki mo luwal, o ɗon jogi luwal man. O ɗon reena nde Allah wi'ata mo o fuufa duniya ɗo ndu timma. Ɓaawo ɗon Allah wi'a mo o fuufa ɓiɓɓe Aadama en ummito. Kanko jogiiɗo luwal man ma o anndaa nde darngal man ngal waɗata. Gorko o ɗo nde o ƴami annabiijo banni, annabiijo jaabi mo, wi mo en pat en anndaa nde darngal waɗata. Annabiijo wi'ata mo: "Fa akhbirni an amaratiha." Nden kam, yeccam le alaamaaji darngal man. Huunde fuu na ɗon mari alaama. To en anndaa nde huunde man nde waɗata bo, na foti annden alaamaaji kam. Kazaajum be kazaajum be kazaajum ɗo to waɗi mi heɓtan alaama huunde man nde ɓaditake. Darngal man nde en anndaa nde darngal man nde ngal waɗata kam, yewtam le alaamaaji darngal, kuuje kazaaje kazaaje to ngaɗi ɗo, alaamaaji darngal, yewtam le alaamaaji darngal. Deerɗaaɓe, moodiɓɓe diina Islam, ɓe mbindi haa defte aqida, ɓe mbi alaamaaji darngal ɗo cendo geɓe ɗiɗi. Woodi ko wiyete alamat sugra, be woodi ko wiyete alamat kubra. Alaamaaji mawɗi ɗon, e alaamaaji pamari bo ɗon. Alaamaaji pamari ɗo, kanji ɗin annabiijo yewti goɗɗo ɗo haa hadiisewol ɗo. Alaamaaji mawɗi bo, en tammi wolwango ɗi haa ko warata. Alaamaaji pamari man ɗo, kanji ɗin annabiijo wiyata mo, "An talidal amatu rabbataha." No korɗo danya jawmum. To a yii ɗo ni, darngal ɓadake. Nder alaamaaji pamari. E no korɗo bo danyirta jawmum, moodiɓɓe hadis ɓe mbi ko wiyete no asli kam, daadiraawo to danyi ɓinngel, baabiraawo danyi ɓinngel kam, na kanko on marino ɓinngel man. Ɗo wiyete asli. Amma nder alaamaaji darngal ɗo, ɓinngel wartira baaba ɗo ba maccuɗo mum kalkal. Ɓinngel wartira daada ɗo bana korɗo mum kalkal. Daada ɗaɓɓitira ɓinngel mum huuwanam kaza, o jaɓataa. O ɗon waali, laaɓi, daada maako huuwa ko ɗume. Daada na warti korɗo. Baaba bo kazalik, yaala mo, ndillen kuuwoyen. O huuwataa, o ɗon laaɓi, baaba yaha to'oya wadda ɓe nyaama. Walaa ko o huuwata. Baaba na danyi maccuɗo mum. Annabiijo wi'an mo be maajum, alaamawol ngol ɗo to a yi'i ngol, darngal ɓadake. Kanjum moodiɓɓe mbi ɗo ɗum nder alaamaaji pamari, to ɓii Aadama ɗaɓɓitini o tawan alaamaaji man ɗi ngaɗi. Ɗiɗaɓol man annabiijo wi'ata mo, "Wa an tara al-hufata al-ura." No ngi'a mamɓe, hufa ɗo, mamɓe, yimɓe ɓe ngalaa paɗe haa kosɗe mum. Al-ura, tembuɓe, ɓe ngalaa lumce bo haa ɓalli maɓɓe. Al-ala, laafuɓe. Ri'a ash-sha, durooɓe dabbaaji no haa yaasi wuro ɓe ngonno. Wooda haɗi ɓe dabare, hakke wooda man saati ɗo ko ɓe ɓorno ma ɓe ngalaa. Ko ɓe paɗɗo bo ɓe ngalaa. Ko wi'ete kuugal maɓɓe no durgo dabbaaji. Nden to ɓe ngari ɓe nastoy wuro, annabiijo wi mo ngi'a yatatawaluna fil bunyan, ɓe ɗon njuttina her mahi. Ƴama tawa ɓurna nyiɓɓe man pat tawa ɗum yaasi wuro en mari ɗum. Annabiijo wi mo kanjum man bo ɗum alaama on nder alaamaaji darngal, to a yi'i ɗum. Yimɓe wonnooɓe haa yaasi wuro ɓe ngarta haa nder wuro ɓe njooɗo, wonnooɓe nder wuro ma latto kanum en man lollata bana yaasi wuro en man iwɓe diga yaasi wuro. Annabiijo wi mo ɗo bo ɗum alaama on nder alaamaaji darngal. To nder alaamaaji darngal man kadi bo, annabiijo wolwani mo ko wolwana man, goɗɗi man bo annabiijo wolwani ɗi haa hadiiseeji goɗɗi. Allah wolwani alaamaaji darngal pamari ɗo, kanji man ɗi ngaɗi. Ba ko wari haa suuratu Muhammad, Allah ceniiɗo wi, "Faqad jaa ashratuha." Haqiiqa alaamaaji darngal ɗo ɗi ngari. Woodi ɓii Aadama laarata alaamaaji man, waasitinoro be maaji, hula Allah na, lorto na. Ɗo nder alaamaaji pamari mbolwanɗen nder maaji. Alaamaaji goɗɗi ɓe mbi, deydey ko waɗino haa zaman annabiijo. Heeferɓe Makka ɓe ƴamino annabiijo alayhi salatu wassalam, ɓe ɗon ngi'a lewru. Lewru ndu ɗo, to ɓe nuɗɗina annabiijo ndu seeka geɓe ɗiɗi, ndu sendo. Lewru man ndu seeki, Allah ceniiɗo jippini aayaaje, "Iqtarabatis sa'atu wanshaqqal qamar." Darngal ɓaditake e lewru bo seeki. Ɓe mbi, nder alaamaaji darngal man ɗo seekgo lewru, alaamaaji pamari. Alaamawol man waɗi. Nder alaamaaji darngal pamari ɗi ngaray haa hadiis, neleego annabiijo alayhi salatu wassalam. Annabiijo wi, "Bu'istu ana was sa'atu ka hatayn." Annabiijo wi o nelaama hakkunde maako be darngal ɗo banni. Ɗum daynotiray. Neleego annabiijo, jippaago Alqur'an dow annabiijo, ɓe mbi kanjum man nder alaamaaji darngal pamari ɗum woni. En mbino alaamaaji darngal mawɗi bo ɗon, kanji man kadi ngaɗay taw. Amma to ɗi puɗɗi, en mbi bana to a huɗindiri kuuje malla kaa'e, a tali kaa'e, a tappi hayre woore, na kaa'e man ɗe pat ɗe njanan. Banni alaamaaji darngal mawɗi kam, kanji man ka to ɗi puɗɗoyi kam, ɗi ɗon njorotira non haa ɗi njaha ɗi kawtoya be darngal. Annabiijo alayhi salatu wassalam, bana ko wari haa defte hadiis, annabiijo wari o tawi sahaabo'en ɗon njooɗi haa juulirde. Sahaabo'en ɗon njooɗi ngewta. Annabiijo wi'ata ɓe, "Ɗume ngewtoton?" Annabiijo wi'a ɓe, "Ɗume ngewtoton?" Ɓe mbiyata annabiijo, "Natazakaru sa'a." Min ɗon ngewta haala darngal. Annabiijo wi'ata ɓe, darngal waɗataa sey to woodi alaamaaji goɗɗi, to ɗi ngaɗi nden darngal fuɗɗata waɗgo. Annabiijo wi'ata ɓe nder alaamaaji man, annabiijo wi'ata ɓe nuzulu Isa ibni Maryam. Jippaago annabi Isa alayhi salatu wassalam. Annabi Isa o tammi loraago haa dow duniya ɗo. To o lorake bo, o wona dow diina annabiijo alayhi salatu wassalam. Lortaago annabi Isa man ɗo ɗum alaama on nder alaamaaji darngal mawɗi. Nder maajum annabiijo wi'ata ɓe Al-Mahdi, khurujul Mahdi, wurtaago Mahdi. Woodi gorko kulo Allah nder zurriya annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, o tammi wurtaago. Wi'aama nder zurriya Fatima, kanko man bo o tammi wargo haa dow duniya ɗo. Kanjum man bo ɗum alaama on nder alaamaaji darngal mawɗi. Nder alaamaaji man annabiijo wi ko tammi waɗgo man ɗo, khuruju dabba, wurtaago ndabbawa, nga tammi wurtaago haa dow duniya ɗo, nga ɗo suma geese ɓiɓɓe Aadama'en, nga sendindira hakkunde o juulɗo be keefeero. Allah ceniiɗo wi, "Wa idha waqa al-qawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum." To fii ukkake haa dow duniya ɗo, Allah tammi wurtingo ndabbawa, wi'aama ɗum ndabbawa nga Jawmiraawo wurtinino zaman annabi Nuhu alayhi salatu wassalam. Ndabbawa man nga ɗo nga tammi wurtaago, nga sendindira hakkunde juulɓe be heeferɓe. Ɗum man bo ɗum alaama on nder alaamaaji darngal. Nder alaamaaji darngal mawɗi man, wurtaago naange gal hiirnaange, ɗi man pat waajibi dow juulɗo o nuɗɗina ɗi. Annabiijo o biiɗo naange wurtorto gal hiirna, fuɗa. Kanjum man ɗum alaama on nder alaamaaji darngal mawɗi. Nder maajum wurtaago Yaajuuju be Maajuuju. Woodi tagaale ɗe Allah tagi, kanje man ɗe ngurtoto haa dow duniya ɗo. Ɗe nyaama kala ko Allah tagi haa dow duniya fuu. Kanjum man bo ɗum alaama on nder alaamaaji darngal mawɗi. Haa riwaya ngoɗka, Annabiijo alayhi salatu wassalam wi'ata ɓe: "Iza duyyi'atil amanatu fantaziri sa'a." Nder alaamaaji darngal Annabiijo wi'ata ɓe, to amaana yeebaama, ndene darngal ɓadake. Ɓe ƴami Annabiijo, e ɗo, noy wiyete yeebeego amaana bo? Noy yimɓe ngeeborto amaana? Annabiijo wi: "Iza wussida al amru ila gayri ahlihi fantaziri sa'a." To ɓe koo'i huunde ɓe ndokkiti nde goɗɗo naa o dunke maare, ndene darngal waɗi. Ɗum nder yeebaago amaana. Noy hokkitirgo goɗɗo naa o dunke huunde haa ardungal, masalan? Goɗɗo naa o jannguɓe ko ɓe ardina mo kuuje diina. Ɗo nder alaamaaji darngal: "Iza wussida al amru ila gayri ahlihi fantaziri sa'a." Naa o janngu diina ɓe ardina mo haala diina, o waazina yimɓe. To a yii ɓe koo'i huunde, goɗɗo naa o dunke maare ɓe ndokki mo nde, intaziri sa'a, Annabiijo wi. Ɗo nder yeebaago amaana. Haa kuuɗe ɗe duniya kazalik. Goɗɗo naa o janngu huunde, ɓe ngaɗa to corruptionji to noy ɓe koo'a ɓe ndokka mo ndaa kuugal ɗo arda yimɓe. "Iza wussida al amru ila gayri ahlihi fantaziri sa'a." Ɗo man ɗum nastan nder alaamaaji darngal. Moodiɓɓe kam limti ɗum kanjum kam nder alaamaaji darngal ɗume pamari. To en ndaari ɓe koo'i huunde, huunde man naa goɗɗo o dunke maare, ɓe ndokki mo ardo her huunde man, ɗum nastan nder yeebaago amaana, e ɗum alaamawol bo nder alaamaaji darngal. Alaamaaji darngal man ngam mawnugo maaji, wakkatiyel meeɗen ɗo he'ataa en. Defte mbindaama dow maajum. Nder defte maajum woodi deftere winda risala, wi'aama ɗum risalatu doctorat. Goɗɗo man o windi deftere man ngam o heɓra be maare daraja doctorat, o warta docteur. Noy unwan deftere man? Alamatu sa'a, ni non innde maare. Kanjum mbiɗen to en ko en mbiɗen en mbolwan alamatu sa'a bo, deftere nde ma woodi defte ɓurande nde windaama dow alamatu sa'a. To ɓii Aadama woodi haaje o feytina dow masailji man, foti o lorto, o laara deydey ko moodiɓɓe mbolwani haala alaamaaji darngal. Innama nde en njaali haala man haa hadiseeji ɗiɗo, en cappake haala man cappaaki ni non. To goɗɗo woodi haaje foti o lorto, o jannga ɗum, o faamtino ɗum booɗɗum haa defte ɗuuɗɗe Annabiijo o wolwani ɗum. Hadiseeji ɗuuɗɗi Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wolwani ɗum. Nder alaamaaji darngal man, khuruju Dajjal. Dajjal bo wurtoto. Woodi goɗɗo Annabiijo alayhi salatu wassalam, kanko man o wi o tammi wargo haa ragare zamanu. Gorko maajum man ɗo o aaƴa rububinkeeku. O tomna ndiyam, o wi'a lesdi funna, lesdi man fuɗa. Gorko man o ɗo bo o tammi wargo. O mbarmbarna yimɓe, o waɗa bononda haa dow lesdi ɗo pat, walaa babal ngal o nastata, Annabiijo wi sey nokkuuje ɗiɗi, Makka be Madina. Annabiijo alayhi salatu wassalam o wi babe ɗe ɗo ɗiɗi kam, Annabiijo alayhi salatu wassalam o wi o nastataa ɗe. Ni kam ko luuti ɗe kam fuu o nastan. Walaa babal gonngal bo cennangal ko luuti ngal Dajjal to yaali ngal nastataa ngal. La, luttuɗe man kam fuu fotan, ɗum Marwa, ɗum Amérique, ko toy. Dajjal to o yaali o nastan har maaje. Babe ittitinaaɗe kam ɗe Makka be Madina. Ɗum hollan en asee walaa babe ɓaawo maaje marata darja haa dow duniya ɗo ɓura babe luttuɗe sey kanje man non. Walaa babal tataɓal ɓesdoto sey ngal Annabiijo ɓesdi. Kanjum wiyete Masjidul Aqsa, wonande haa Filistin. Ɓii Aadama to o yi babal man ngal woodi darja. Amma Annabiijo ittitinay babal man, o wi Dajjal nastataa babal maajum. Be margo maagal darja fuu, holli en haa ɗo, asee margo darja haa nokkuuje man bo, to haa ɗe mara darja man haa Allah kam, sey to Annabiijo nasti dow maaje. Sey to aayaaji Alqur'an nasti dow nokkuuje man. Haa ɗo man en paaman wurtaago Dajjal man bo nder alaamaaji darngal ɗum woni. Wari haa yoga hadisji, Annabiijo alayhi salatu wassalam, o ɗon jooɗi be sahaabo'en maako, nden woodi sahaabo'en ngaɗino jahaagal. Sahaabo'en man ngarti ngewti Annabiijo qissa kayefiha. Ɓe mbi'i Annabiijo, min ngurti min ɗon ndilla jahaagal, min ɗon nder koombewal, nden henndu waɗi, henndu saatu. Nde henndu man ndu waɗi ɗo, koombewal man ngal sampiti. Yoga yimɓe kam njooɗi, sey jus'u nder koombewal man ɗo, nde Allah muuyay sahaabo'en man ɓe kalka, kamɓe kam ɓe ɗon lutti dow jus'u maajum. Maana leggel man ɗo ngel dasi ɓe, ngel ɗo dillira ɓe nin, ngel ɗo dillira ɓe haa woodi ko Allah muuyi e maɓɓe. Leggel man ngel ɗo dillira ɓe haa ngel wari ngel tawni ɓe nokkuure, ɓe ngurti haa wuro. Babal man ɗo ɓe ɗon dilla haa ɓe ngari ɓe nastoy haa nokkuure man ɓe potti be ndabbawa, ndabbawa kayefiwa. Ndabbawa man sifa maaga ɗo nanday be dabbaaji fuu, nga ɗon mari gaasaaji ɗuuɗɗi, nga ɗon mari luwe, nga ɗon wolwa bo. Ɓe ƴamata ndabbawa man en kam ɗum moy? Anal jassas, nga wi'ata ɓe. E ɗume woni jassas? Ɓe paamay. Anal jassas, nga wi'ata ɓe. Ndabbawa man hoo'i ɓe, hoo'i ɓe, ɓe ɗon dilla haa ɓe ngari ɓe nastoy haa lowol. Ɓe ngari ɓe tawi goɗɗo ɗo haɓɓa be callalluuji haa nder lowol man. Goɗɗo man ƴami ɓe, wi'ata ɓe annabiijo Muhammad kam nelaama na walli nelaaka? Ɓe mbiyata o nelaama, ɓooyma. O feri diga Makka, yimɓe maako ngurtini mo diga Makka, o wuci Madina na walli siwa? Ɓe mbi ɗum waɗi. Woodi maaje wi'ete Furat be Dijila. Maaje ɗe ɗo man kam ndiyam ittake haa maaje na walli ittaaki? Ɓe mbi ittake. Nden kam ko mbiɗon ɗo, ɗum alaamaaji kollanɗi ɓadake wurtaago. Gorko on wi'ata ɓe banni. Nden haa ɗo man ɓe ummi haa babal man, ɓe ngarti haa annabiijo alayhi salatu wassalam. Ɓe ngewti annabiijo qissa maajum, qissa man ka seyni annabiijo. Annabiijo o mofti sahaabo'en. Qissa mbolwuɗen ɗo naa ɗum koyɗol. Qissa man ka ɗon haa Riyadu Salihin, ɓii Adama foti o lorto o laara hadiseeji man. Haa defte sunna bo qissa man ka ɗon. Taa goɗɗo wi'a en ngaddi qissaaji ni non, ɗi cahaaki en ngewti yimɓe, laa. Ɗum qissa kayefiya, amma ko sendindiri ka be qissaaji goɗɗi kayefiiji ngam kaaka annabiijo biiɗo ka. Qissaaji goɗɗi ɗi ɓe ndufata en ɗi ngalaa asli bo ngam ɗi ngalaa asli, kanjum en ko'ata ɗi. Amma ka kam be ka kayefiya pat en jogoto ka, tabitinen ka, nuɗɗinen ka, ngam annabiijo wi'i ka yimɓe. Ko ɗum hollata en, to en ngiɗi wolwango yimɓe haala kayefiiji, Allah ɗo, haa deftere Allah be sunna annabiijo ɗo kayefiiji ke'i en, kayefiiji ɗuuɗɗi. To en lortake ni en tawan deydey ko he'ata en haa ko lutta, naa fabriken qissaaji non ngaren ngewten yimɓe. Huunde nde waɗay non goɗɗo yewta, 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 goɗɗum kam naa ɗum aaya, naa ɗum hadis. Kanjum man moodiɓɓe sunna ɓe mbi ɗum dagataako ɓii Adama o fewa fewre non, o hasa qissa, qissa man ka walaa asli, o wara o yewta yimɓe, ko kanjum man ɗum finditinan imanaakuuji yimɓe. Yimɓe ngaasitinorto be maajum bo dagataako ngam ɗum fewre. Fewre bo dagataako. To en ngiɗi haa mbolwanen yimɓe kayefiiji Allah kam ndaa ɗo. Qissa ka ngadduɗen ɗo na he'i en kayefiyere maaka. Qissa Ashabul Kahfi, ɓe njooɗi haa lowol duuɓi 390. Ɓe ngaɗi ba ɓe maayi, Allah ummitini ɓe. Ɗo na he'i en kayefi. Qissa Uzair, o yaali wuro, wuro timmidingo. Allah halki wuro maajum. No Allah yelitinirta irin wuro ngo ɗo? Allah mayni mo. O waali dow ɗon har babal man duuɓi 100 be goɗɗum. Allah ummitini mo, o ummi o jokki jahaangal maako. Qissaaji kayefiiji. Ko waɗi en kowata qissaaji garɗi haa deftere Allah, en kowata qissaaji haa sunna annabiijo, qissaaji ɗi sahaabo'en ngewti, siira annabiijo alayhi salatu wassalam? Ɗo ɗo ni he'i en waazuuji, duruusji gonanɗi haa qissaaji ɗi ɗo. Ɗo man fuu ƴaɓɓoɗen ni, ɗo fuu he'ata en, sey ngadden qissaaji goɗɗi ɗi ngaɗay non ngewten yimɓe. Ngam haa yimɓe ngaasitinoro be qissaaji man walaa haaje, deerɗiraaɓe juulɓe. To en ngoodi haaje kam, ko woni haa ɗo man pat he'i en. Ɓii Adama o jooɗo ni non o yewta yimɓe. O wi'a o ɗon dilla jahaangal ngam o kulo Allah, kulol Allah yottini mo haa darja o waloojo Allah. Masalan, essence maako timmi haa laawol, na essence kuutinirte nanɗe. O ɗon dari ni non, ɓe anndaa yimɓe ɗon ngurti diga nder ladde, ngari kanum en man ndokki ɓe essence, ɓe njokki jahaangal maɓɓe, yimɓe mbi'a Allahu Akbar, mawnina Allah. Kayefiwol waɗi. Walaa kayefiyere maajum. Foti goɗɗo ɗon sera wuro man wari hokki ɓe fuu waɗan. To en ngiɗi haa peɗindiren yimɓe be qissaaji kam, sahaaboojo annabiijo, deerɗiraaɓe Allah ne, annabiijo neli ɓe konu. Ɓe ngari haa ɓe ndilla jahaangal. Hakkunde maɓɓe e babal ngal ɓe njahata konu man ɗo maayo. Sahaabo'en mbi'a ndikka loroɗen. Ngam maayo man ɗo to en nastina en njooɗoto, o ɗo ina Allah neli en, annabiijo neli en, na en ɗon nuɗɗini ɓe be goonga. En caalo dow maayo man. Ɓe caali be pucci maɓɓe, ɓe ƴaɓɓi, ɓe njehi ɓe konoyi, Allah cenɗo jalni ɓe haa konu man. Qissaaji ɗi ɗo ɗon. Ko waɗi en kowata ɗi ngewten yimɓe? Na ɗo woni qissaaji kayefiiji. Umar radiyallahu ta'ala an, o ɗon haa Madina, o ɗon dow mimbar, sariya o nelino ɗum haa konu. Kamɓe bo haa lesdi ngondi ɓe kaɓata. O woyni o wi'ata, "Ya sariyatal jabal." Ɓe ɗon njaalono juulɓe. O wi'an Sariya dogga law law wa'o hooseere be juulɓe. Sariya nani sawtu man diga Madina haa babal man. Kadi kayefiiji. Ɗume waɗi en paamata qissaaji man? Ngam en janngataa ɗi ma sakko paamen. Goɗɗo jannga irin qissaaji man ma sakko o yewta ɗi yimɓe. Innama ɓe longinan mo kalimaaji ɗiɗi tati, o wara o daro o waazo yimɓe, o wi'a yimɓe kuuje goɗɗe kam ma ɗe cahaki, ɗe ngalaa fuu. Goɗɗum o yewtana sahaabo'en alhaali bo ɗum waɗay fuu. Kanjum deerɗiraaɓe, sey ɓiɓɓe Aadama en jannga. Qissa ka ngewtuɗen ka ɗo ɗum qissa kayefiha. Sahaabo'en nde ngarti wi'aama ɗum Tamimu Dari. O warti haa Annabiijo alayhi salatu wassalam, o yewti ka Annabiijo. Ka seyni Annabiijo mofti sahaabo'en. O ewni Tamim man, o wi ngewtee ɓe le qissa ka ngaɗɗon go. Ɓe ngewti ɓe. Ɗum man Annabiijo o hollan ɓe be maajum, gorko bi'eteeɗo Dajjal oo ɗo ɗo, o ɓadake wurtaago haa ragare zamanu. Deydey ƴamɗi ɗi o ƴami ɗiɗo, ɗi ngaɗi na ɗi ngaɗay man ɗo, ɗo ɗum alaamaaji kollanɗi o ɓadake wurtaago, e to o wurtake haa ragare zamanu man bo, kanjum wi'ete ɗum alaamawol manngol nder alaamaaji darngal. Qala, Umar wi'ata, fa mada, gorko go ɓeɗi dilli. O wari o ƴami Annabiijo ƴamɗe ɗuuɗɗe. Nde o timmini ƴamgo ƴamɗe man ni, o ummi o dilli. Falabisna maliyan, min jooɗi disde haa babal maajum. Ay tulli ko ɓe ngaɗa, ndaa gorko, ndaa sifa maako no o wardi, na haala kayefiya. Ɓe njooɗi seeɗa, ko moye wolwanay tanum. Fa qala, Annabiijo wi'ata, ya Umar, o ewni Umar be innde, atadri mani sa'il? A anndi ɗum moy wi'ete gorko garɗo ƴami ƴamɗe ɗe ɗo na? Qultu, mbiimi, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah be nulaaɗo muuɗum ɓurata anndugo. En paaman haa ɗo bo deerɗiraaɓe, walaa ɓurɗo anndugo wi'go anndaa haa diina ɗo. Ɓe ƴamete ƴamol haa diina mbi'a a anndaa, walaa kayefiyar maajum. Umar haa ɗo nde Annabiijo ƴami mo, a anndi kazaajo ɗo na? Garɗo ƴami ɗo na? Allahu wa rasuluhu a'lam. Annabiijo ɗon tokkotiri be Mu'az ibnu Jabal radiyallahu anhu. Annabiijo wi'ata mo, atadri ma haqqullahi ala al-ibad? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? A anndi ɗume wi'ete hakke Allah dow jeyaaɓe na? E ɗume wi'ete hakke jeyaaɓe dow Allah na? Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah be nulaaɗo muuɗum ɓurata anndugo. Kam ɓii Aadama taa o mawnito dow ko o anndaa. O jannguɗo o filiti ma, foti mas'alaaji goɗɗi ɓe ƴama mo haa diina o ɓuray o wi'a o anndaa. Haa o yaha o laartoyo tawon, hidde ko o jaabo goɗɗo man. E noy goɗɗo kam kanum kam latti ɗum huunde hoynde non har muuɗum. Ɓe ƴame waane ne ɗo haram, ɗo halal, ɗo dagoto, ɗo dagataako, huunde man kam nde hulniinde. Annabiijo alayhi salatu wassalam o wi, ajra'ukum alal fatwa ajra'ukum alan nar. Ɓuranɗo on susɗugo dow jaabaago dow diina bila anndal, o ɓuranɗo on susɗugo dow yiite. Bana o ɗon susɗa dow yiite, o yiɗi a hokka kusel maako ɓe ngula fuu fotan. Haa ɗo man en ɗon mbolwana yimɓe susɗanɓe dow masaa'ilji diina. Imam Ibnul Qayyim, ngam mawnugo masaa'ilji man ɗo, o winndi deftere timmidinde mawnde. Innde maare I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Mana to a jaabake ƴamol haa diina ɗo, bana a sinyi. Bana masalan, ɓe njaarani ma ɗereeji haa biro, an ka secrétaire, ardiiɗo walaa ɗon wi ma sinyu, a sinyina bana maagu kan kan, ba a dagnani goɗɗo man. Ɓii Aadama jaabiiɗo haa diina bo ba a sinyi, a naa'ibi Allah haa lesdi. O winndi haa deftere man ɗo, o holli deydey shartiiji ɗi ɓii Aadama tokkoto kanum man ɗo haa faama no jaaborto ƴamɗe. O wolwani Annabiijo alayhi salatu, yaake feere Annabiijo goɗɗo gooto wara ƴama mas'ala dilla o jaabo ɗum. Goɗɗo feere wara ƴama mas'ala man ka kan, ka kan o jaabo ɗum feere. Ɗo man en paaman ɗume waɗi ngam foti goɗɗo man o yaasi wuroojo, garɗo ƴami oya dilli man ɗo, o yaasi wuroojo ngam o yahan o anndina yimɓe maako. Annabiijo jaabo mo, ɓesdana mo. E garɗo nder wuro, garanɗo jalsa Annabiijo bo, Annabiijo jaabo mo seɗɗa, ngam foti haa Annabiijo jannginta man ɗo, jaabano mo ƴamɗe maako on luttuɗe. Irin kuuje ɗe ɗo man Ibnul Qayyim o winndi haa deftere nde ɗo mawnde. Ɓii Aadama to janngi nde, faami nde, fakat to ɓe ƴami mo haa diina ɗo, o fanyataako. Sahaabo'en Annabiijo ɗo, to ɓe ƴami ɓe haala diina, Abdullahi ibn Abbas wi'a, ya ƴam Abdullahi ibn Umar. Abdullahi ibn Umar wi'a, ya ƴam Abdullahi ibn Mas'ud. Haala man ɗon taaro haa warta dow Abdullahi ibn Abbas. Ngam hulgo, taa mi wolwa dow diina, anndal walaa har maajum. Kanjum deerɗiraaɓe, haala wolwugo dow diina man ɗo bo ɓii Aadama en mbi'aay. Ɓii Aadama to haa wolwa haa diina sey o mara licence. Asan licence ko laarani diina. En mbi'aay sey o mara doctorat. En mbi'ay sey o mara magister, lakin anndal ngal o wolwanta yimɓe ngal latto ngal laaɓngal, khalas. O latto anndal man ɗo haa moodibbo o eggini ngal, ko o wi'i man ɗo o tiimɗum. Hidde ko wara o wolwana yimɓe, o laɓɓinani ɗum yimɓe. Misaalu, en ɗon ngadda nga tum. Woodi goɗɗo o jooɗi, o janngana yimɓe, o maɓɓiti Riyadu Salihin. Annabiijo alayhi salatu wassalam wi'i: "Taraktu fikum athara." O ɗon wolwana ansarinko'en. Annabiijo wolwani hadis man: "Taraktu fikum athara." O wi'i annabiijo alayhi salatu wassalam wi'i har ɗo, deerɗaaɓe, mi acci her mooɗon batte. Haala man ka faamaaki, batte ɗume? Ɓe nufaaɓe maaka. Haa ɗo, kuuje ɗiɗi njillotiri. Asara be asar, kuujal feere feereje. Asara haa ɗo, annabiijo wolwani ma'khuzun min al isar. Isar be asar bo feere. Asar kam batte. Isar bo ɓurnugo. Annabiijo wolwanan ansarinko'en ko nufa be hadis man ɗo, isar, asara. Bi maana annabiijo wolwanan ansarinko'en, ɓaawo am to mi maayi ɗo, yimɓe feere foti ngara ɓurna ko'e muuɗum dow mon. On ɗon ngi'a onon on dunke haa haala non, goɗɗo wara ɓurna hoore mum dow mon. Annabiijo wi'an ansarinko'en to wakkatiyel man waɗi ɗo, wakkatiyel man to waɗi munye, hatta talqawni alal hawd. Haa kawroyen haa dow weendu. Haala man ka laaɓi. To goɗɗo oo ɗo bo, to o yaano o tiimi, ko sharha Riyadu Salihin je Ibnu Usaymin windi. Ibnu Usaymin windi deftere sharha Riyadu Salihin na kaɓɓol gootol. Sharha man o windi ɗo, sharha man ɗon mari kaɓɓi mawɗi mawɗi jeego. Sharha man, moodiɓɓe woɗɓe mbi Dalilul Falihin nder sharhaji man. Ko deftere ɗo goɗɗo man o lortino o tiimi deydey ko moodiɓɓe mbi'ani kalimawol man ngol ɗo ni, khalas, o ukkataako haa khata man. Ngam mawnugo haala hadis, Imam Ibnul Athir, deftere mawnde o windi, innde deftere man An-Nihaya fi Gharibil Hadisi wal Athar. Deftere man ɗume nde wolwanta? Innde kalimaaji ɗi maana mum laaɓay haa hadiseeji kam pat kanji o fassiri kanko bo. An-Nihaya fi Gharibil Hadith wal Athar. Yimɓe wolwooɓe banni man kam, ko nden man o woodi nana. Hidde o wara o maɓɓitana yimɓe Riyadu Salihin o sharha ɗo, ko Nihaya nde ɗo man o woodi nde o daarɗo deydey kalimaaji man kam ko ɗi mbina. Malla ma'ajimji lugawiya garɗi, fassiranɗi kalimaaji luga. Kalimawol ngol to faamaaka lorta haa ɗo ndaara deydey ko moodiɓɓe mbi'ani ngol, hidde ko ngara mbolwa, kanjum man kam goɗɗo on o tiimɗo ɗum hidde ko warana. Kanjum man ma ɗum wala. En mbi'ay goɗɗo man sey o jannga, o mara licence, diplôme ji towɗi, la. Riyadu Salihin man nden hoore mum o jannga nde, nde o timmina derra. O yahani o eggina nde haa moodibboojo. O saati nde diga fuɗɗam haa ragare. Moodibbo saatani mo nde, o anndi ko wolwanta yimɓe wala. Innama ko hoo'ete jannge man ɗum kuuje cufteteeɗe, longinteeɗe, kanje man ɗe canjataako. Yaake feere ko o longina man to o hoyri ɗum be khata, khalas khata. O dillira banni man non. Amma to o yahan o hofo, o jannga, o hooƴa anndal man haa moodibboojo kam, nda, o ukkataako haa boofi bolwa. Imamu Nawawi, binnduɗo Riyadu Salihin ɗo, rahimahullah, deerɗaaɓe nano, haa tarjama maako ɓe mbi, duuɓi maako pat o wurti o wari haa lesdi Sham o ɗon jannga. O timmini duuɓi maako haa janngirde, o te'aay. O wurti diga lesdi Sham ɗo, o huucan haa lesdi maako. Jotta kam o timmini janngirde, o yaha o te'a, o mara zurriya maako. Wi'aama hidde o yotto haa yimɓe maako, haa laawol man o maayna. O yottaaki saare ma, woɗɓe bo mbi o yotti nyawu heɓi mo. Nder nyawu man o maayna. O walaa debbo, o walaa ɓikkoy. Amma deftere Riyadu Salihin ɓe mbi, deftere barkiɗinde hannde haa duniya ɗo ba maare. Walaa juulurde, dow ko anndumi haa juulurɗe Saudiya ɗo ɓaawo asir deftere hannde ɗon jannge. Accu haa duniya ɗo kam wakkatiiji caalotooɗi. Mbarjaari noy yahata tawoya Imamu Nawawi? Ɗo luttata diina deerɗaaɓe, ɗo luttata anndal, ɗo luttata baraaji. Amma na ɓii Aadama kanko o janngay o wara o wolwana yimɓe innama akhta. O faggititto har maajum. To o wolwanaama bo ɓe mbi'a koni haa masailji man. Kanjum enen man bo kaɓen deydey no acciren batte. En mbi'a en kuwanta diina. En kuwanan diina, amma kuwanen diina deydey no annabiijo huwrani diina. Deydey no sahaabo'en kuwrani diina. Ɓii Aadama o jannga o faama deydey ko wolwana haa diina maajum. Ɓii Aadama Soynde anndugo man ɗo yaake feere goɗɗo fannyoto. O wolwa huunde nde anndaa, ɓaawo ɗo yaktashif. O faama ko o wolwuno haa ko saali man ɗo khata, ɗo sey anndal waddata ɗum. Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah. Kanko ɗo, na to ɓe ngaddi hadis waɗi wi'a sahahul Albani, na moodibboojo mawɗo. Amma haa mas'alaaji diina ɗo, masailji jur o lorti hidde ko maaya. Ɗo kam o waɗino khata haa maajum o lorto. Ɗo kam o waɗino khata haa maajum o lorto. Ragare maajum man ɗo fukaraaɓe maako ngurtini deftere mawnde innde maare Taraju'atul Albani. Kuuje ɗe Imam Muhammad Nasiruddin Albani lorti corok. Diina ɗo haa ɓii Aadama maaya ɗo jannga. Enen man bo ko woni dow meeɗen tiiɗal ngal ndokketen kam janngen. To en ngiɗi deftere Imamu Nawawi kam janngen nde paamen ko woni har maare. Ko waɗi acceten yoga, janngen yoga, ngam ɗo ka ɗo yaada be ko ngiɗɗen. Cuften ko yaadata be ko ngiɗɗen, ko sunata yimɓe, ko sunata yimɓe, kanjum non janngen dow yimɓe. Ngam yimɓe to ngurtake mbi'a waazu ɓe ɗo sunata yimɓe sam. Waazu ɓe ɗo bo ɗo kuɗa yimɓe. Ngam to en janngi diga fuɗɗam maare haa ragare en njaalan masailji ɗuuɗɗi har maare. Deydey ko wolwante ɓistete pat ɗon haa nder deftere maajum. Hadiseeji ko laarani tawhid, hadiseeji ko laarani ikhlas, kanjum o maɓɓitiri deftere maajum, babul ikhlas. Aayaaje ko mbolwanta haala aqida maajum, aayaaje bolwananɗe alamatu sa'a, kanjum deerɗam, to ɓe ƴami ma mas'ala haa diina kam a anndaaka, taa mawnita wi'go Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah be nulaaɗo muuɗum ɓurata anndugo haa dow mas'ala maajum. Kanjum Umar, nde annabiijo ƴami mo, "A anndi gorko garɗo ɗo na?" O wi'i, "Allah be nulaaɗo ɓurata anndugo." O fannyaaki, o waanno o wi'a kaza, kaza, kaza. Ko ɗum warta ba guusa, o waɗano ɗum. Amma sahaabo'en ɓe fannyataako haa masailji diina. Qala, annabiijo wi'ata ɓe, "Haza Jibril." Gorko garɗo o ɗo ɗum malaa'ika Jibril. "Atakum yuallimukum amra dinikum." O warani on ko waddi mo bo ngam o anndina on fii diina mon, kanjum waddi mo. Naa o wari o ƴami kuuje ɗe o ƴami ɗo ngam o anndaa ɗe. Innama ko waddi mo ngam o ƴama faamtinooɗon. Annabiijo o ƴama ɗum jaabo. O ƴama ɗum jaabo. On nani haala man bo be noppi mooɗon. Kanjum waddi mo. Malaa'ika Jibril man ummi dilli. Ɓaawo maajum hadisewol maajum Imam Muslim, kanum man filli ngol. To en lortake haa deftere Imam Muslim en tawan ngol. Moodiɓɓe jur bo pilli hadisewol man be riwayaaji ɗuuɗɗi. Hadisewol man ngol juutngol bano mbiiɗen, wakkatiiji ko ɗiye ndokkuɗen haa pisten hadisewol maajum, foti wakkati man nga he'ataa en. Ko woni dow meeɗen kam lortoɗen ndaaren deydey ko moodiɓɓe sharhi hadisewol man. Nder hadiseeji juutɗi banni hadiseeji annabiijo, woodi hadisewol juutngol, yottan mo Sheikh Abubakar, o ɗo woni haa siira, mi tammi haa Hajjatul Wada ngonɗon. Hajjatul Wada foti on njaalan hadisewol ngol ɗo wi'a hadisu Jabir. Hadisu Jabir ngol juutngol banni kangol bo. Ɗume ngol wolwani kangol bo, deerɗiraaɓe? Ko ngol wolwani hijjoore annabiijo alayhi salatu wassalam. Jabir radiyallahu ta'ala anhu, diga no annabiijo wurtori saare muuɗum, deydey ko waɗi annabiijo haa laawol, haa annabiijo yettoyi Makka hijji timmini pat o wolwani ɗum haa hadisewol man. Hadisewol man bo to en lortake tawan ngol haa Sahihu Muslim. Hadiseeji ɗuuɗɗi ɗi ɗo anndire be inɗe, bana mbinoɗen haa ko saali nder maaji hadisu Jabir. Hadisu Jabir man to a nani ngol ni ɗo kam taa sek. Jabir o pilliɗo hadiseeji jur. Amma to moodiɓɓe mbi hadisu Jabir, ko ɓe nuforto be maagol hadisol ngol o filli haa annabiijo haa hijju. Deydey ko wolwani hijjoore annabiijo alayhi salatu wassalam. Ɗo luttata diina. Sahaabo'en ɓe paami deydey ko annabiijo wolwi, wolwi, wolwi kiitaaji ɗo, ɓe ndokkiti ɗum taabi'in'en. Taabi'in'en bo koo'i ɗum mbindi ɗum haa, sahaabo'en kam mbindayno defte. Amma taabi'in'en ndaari, warooɓe ragare man ɗo foti ko'e muuɗum tampa, ngam sahaabo'en ngalaa haaje mbinda defte. To ɓe nani haala annabiijo ka tabiti. Deydey ko Umar yewti haala njuutka ɗo pat o winday ka, ngam annabiijo ma ɗo haɗa ɓe. Haa aran Islam, annabiijo ɗo haɗa ɓe ɗo windugo sunna. Ɓe mbi ko waɗi annabiijo haɗi ɓe, ngam taa ɓe njillindira ɗum be Alqur'an. Wakkati man Qur'an ɗo jippo, ɓe ɗon mbinda Qur'an, ɓe ɗon mbinda sunna. Ɗum pat bo haa hunduko annabiijo ɗum wurtoto. Taa ɓe njaha ɓe koo'a hadis ɓe njillindira ɗum be Qur'an. Ɓaawo man nde Qur'an jippi timmidinde ɗo, annabiijo umri ɓe ɓe mbinda, walaa ko haɗi ɓe dow maajum. Sahaabo'en kamɓe an ɓe laatake ɓe ɗon ndeenano, ko ɓe ndeeni man ɗo woɓɓe mbindi ɗum, woɓɓe an bo mbindaay ɗum, taabi'in'en ngari mbindi ɗum haa defte. Defte janngeteeɗe man ɗo, kanjum ngam ɗum luttana yimɓe, Walaa no ɗum luttirta bo sey be janngugo ɗum, faama ɗum. Ɓaawo to faami ɗum bo huutinira ɗum. Dammuɗum man ko mbi'eɗen ngam hadiseeji man ɗum hadiseeji mawɗi, ɗum hadiseeji tedduɗi. Ɓaawo no jawmu deftere o timminiri be ko laarani maratibu din as-salas. Na en mbino deftere Usulu Salasa ɗo, nde ɗon mari asliiji tati. Asliwol aranol no mbinoɗen, ma'rifatul abdi rabbahu, maccuɗo annda jawmum, na o timmini ɗo kam. Nder ton o nastini anwa'ul ibada, ko laarani haala dewe, ko laarani Allah. Ɗiɗaɓol man, ma'rifatul abdi dinahu, maccuɗo annda diina mum, ɓaawo to o anndi Allah. Nder anndugo diina man ɗo waddi haala iman, haala islam, haala ihsan, ɗo bo na o timmini. Asliwol tataɓol, deftere man maha dow muuɗum, ma'rifatul abdi nabiyahu. Anndugo maccuɗo annabiijo mum, e ɗum moy wiyete annabiijo nelaaɗo har ma. Ɓaawo to a anndi Allah, a anndi diina Allah, kanka wiyete Islam, annda annabiijo Allah. Haa ɗo kanjum o wi ma'rifatu nabiyikum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Anndugo annabiijo mooɗon bi'eteeɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanjum wiyete asliwol tataɓol ragarewol nder asliiji tati ɗi deftere ɗo maha dow muuɗum. Aran kam o wi wa huwa, annabiijo man kanko wiyete Muhammad ibnu Abdillah. Annabiijo Muhammad ɓii Abdullahi. Abdullahi bo ɓii Abdul Muttalib. Abdul Muttalib bo ɓii Hashim. Hashim bo min Quraysh. Lenyol maɓɓe manngol ngol ɗo wi'e Quraysh. To kam fuu on jannguɓe ɗum haa siira. En ngalaa haaje peetinen dow maajum. Quraysh ɗum innde lenyol, lenyol manngol. Wa Quraysh bo min al Arab. Nder Arab en ɓe ngurti. Naane ma lenyol, to a feti lenyol na lenyol, nder ton lenyol manngol ɗon, lenyol pamarol ɗon, lenyol ɓurdangol famɗugo bo ɗon, na ɗum ɗon usto, ɗum ɗon usto. Misal, to en koo'i dow maajum. To en koo'i lenyol, en mbi masalan ɗo Fulɓe ɗo, nana yimɓe fuu lenyol maɓɓe gootol, nder Fulɓe man bo ɓe ɗo cendo kadi bo geɓe geɓe, Fulɓe kaza en, Fulɓe kaza, Mboro en ɗon nder ton kaza ila akhiri. E non to en koo'i Gisiga en banni, Gisiga ɗo ɗum innde lenyol manngol. Amma to a feti ɗum, tawa leƴƴi pamari pamari ngurto nder ton, woodi ma ɓe luuran haa lunga maɓɓe feere. Matakam en banni, Koole en banni, Hawsa en banni, leƴƴi kam fuu banni. Innde lenyol manngol hawta ɗi, amma leƴƴi pamari lumboto nder ton. Haa ɗo bo to a hoo'i al Arab, Arab en ɗo, leƴƴi pamari ngurtoto nder Arab en. Leƴƴi man a limataa ɗi sam. Nder Arab en ngurtina masalan Qahtan. Nder lenyol Arab en ngoni Adnan. Nder lenyol Arab en ngoni Banu Hashim. Bana mbolwanɗen ɗo. Nder lenyol Arab en ɓe ngoni leƴƴi man ɗuuɗɗi. Haa ɗo man kanjum o wi o ɗon fuɗɗana en diga fuɗɗam ni, annabiijo diga Hashim wurti. Banu Hashim bo haa Qurayshinko'en wurti. Qurayshinko'en bo diga ndey ngurti? Diga Arab en. Arab en bo haa toy ngurti? Haa Adnan. Qahtan be Adnan, leƴƴi ɗi ɗo ɗiɗi, ɓurna Arab en fuu haa toy ngurti? Asli Arab en haa toy ngurti? Haa Yaman. Haa lesdi Yaman. Innde Jaziratul Arab, haa Arab en ngoni ɗo pat ɓe cankiti non. Amma asli maɓɓe kam haa toy ɓe ngurti? Haa Yaman. Hatta ɓe mbi ko Aws be Khazraj, ɓe annabiijo alayhi salatu wassalam tawti haa Madina ɗo, asli maɓɓe haa lesdi Yaman ɓe ngurtino. Woodi qissa Allah cenɗo yewti en haa suratu Saba. Woodi yimɓe Allah hokkino ɓe ngesa, hokkino ɓe ndiyam, ɓe ɗon njara, mbeltino ɓe ɓikkoy. Nden ɓe kufrani moƴƴi Allah, Allah itti ɗum cak. Nde ɓe ndoggi ɓe cankiti ɗo, woɗɓe nder maɓɓe Awsu be Khazraj man ɓe mbi ɓe ngari ɓe jooɗi haa Madina. Ni kam, haa leƴƴi ɗiɗi ɗi ɗo mawɗi ɗo, haa ton Arab en ngurti. Adnan be Qahtan. Haa ton leƴƴi Arab en mawɗi ngurtoto. E wi'aama Adnan ma ɗo haa ton lenyol annabiijo alayhi salatu wassalam wurti. Ɗo pat jawmu deftere o waddi ɗum ɗo, ngam o holla en annaboojo mo Allah neli har meeɗen ɗum annaboojo tedduɗo. Allah to suftan goɗɗo nela ɗo, goɗɗo man o ɓurdan yimɓe fuu haa ummaatoore. Go'o kam be baaba maako. Annabiijo baaba maako wiyete Abdullah. Taa ɓe mbi'a ma o njaaluujo. Annabo en saaliiɓe bo kazalik be baaba maɓɓe. To lenyol bo o ɓurdan yimɓe fuu lenyol. To ɓii wurooku bo o ɓurdan yimɓe fuu ɓii wurooku. Ngam haa Makka o danya kanko bo. Allah to suftan annaboojo, suftata goɗɗo haa wuro wongo nela. Annabo en ɓe Allah yewtani haa nder Alqur'an ɗo pat to en tawi haa nder wuro man ton. Allah sufta ɓe, ngam taa ɓe mbi'a ma, a yaasi wuroojo ngarɗa mbi'a a umminanan min fitina haa wuro amin ɗo. To irin sifaaji ɗi ɗo, kamal timmidiɗi ɗo, Allah laaran ɗi sufta ɗi hidde ko nela annaboojo man. Haa nder Arab en bo Allah sufti lenyol ɓurdangol teddugo haa nder Arab en. Ɗum ngole? Lenyol Banu Hashim. lenyol annabiijo alayhi salatu wassalam. Kanjum Abu Jahal la'natullahi alayh, o wi'ata, na ngam ɓe ɗon kaajotira be lenyol annabiijo, ɓe gootel kam, ɓe fuu ɓe Arab'en, amma haa Banu Hashim ɗo ɓe feere. O wi Banu Hashim en aaƴi kuuje pat en aaƴi. Kuuje pat ɓe nyamnan yimɓe ayijjo, en nyamnan. En ɗon ndaɗotira be maɓɓe. En ɗon ngaɗa ko wi'ete musabaqa. Amma ɓe mbi lana minna nabi, annaboojo wurtake nder amin ɗo kam en mbaaway. Kanjum ko kaɓeten ngam fuu, mbirnen haala annabaangal ɗo haa maɓɓe. Ɗo man ɗum nastan nder nganyaandi nde annabiijo wurti haa Banu Hashim, kanjum Abu Jahal man ɗum naawi ɓe, ɓe ngiɗi haa en mbila annaboojo ngam kamɓe ɓe keɓaay annaboojo har maɓɓe. Wal Arab, e Arab'en bo o wi min zurriyati Ismail. Haa zurriya annabi Ismail ibnu Ibrahim al-Khalil. Ismail bo ɓii Ibrahim, Ibrahim bo beldiɗɗiraawo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, kanjum wiyete Khalil. Ni kam en paaman annabo'en ɗo pat, kanjum ɓe mbi'a annabi Ibrahim jaddul anbiya, maama annabo'en, ngam annabo'en ɗo warɓe ɓaawo Ibrahim kam pat haa annabi Ibrahim ɓe ngurti. Ɓiɓɓe annabi Ibrahim o danyi ɓe noy, deerɗiraaɓe? Ɓiɓɓe ɗiɗo, Ismail be Ishaq. Annabo'en Bani Israil kam pat haa Ishaq ɓe ngurti. Annabi Yusuf, annabi Yaqub, nden Binyamin be minyiiko'en warɓe ɓaawo man, annabi Zakariya, annabi Isa, annabi Yahya, kala annabo'en Bani Israil kam pat, annabi Dawud, Suleyman, ɓe ɗo pat haa zurriya moy? Zurriya Ishaq, haa ɗon ɓe ngurti. Annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe mbi kanum bo feere mum wurti haa zurriya Ismail. Ni kam annabiijo ɗo hawta be annabo'en haa moy? Haa Ishaq. Kanjum ɓe mbi Banu Israil'en be Arab'en, ɓe mbi ɓe hokkay ɓe min hadhihi jiha. Ngam ɓe ɗo kawta annabi Ibrahim, annabiijo man alayhi salatu wassalam, kanko gal Ismail o habbi. Haa Ismail man ɗo, nder ɓiɓɓe Ismail, taaniraaɓe Ismail on wi'aama o teeɗo Arab'en. Haa nder Arab'en man, ngam Ismail mon haa lesdi Makka jooɗi. Haa nder zurriya man ton annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wurti. Ni kam accu annabiijo Arabjo go, annabaangal man o ronngal fahin. Taa ɓe mbi'a ma na gal zurriya annabo'en o wurti. Ngam haa zurriya annabi Ismail o wurti. Ɗo pat nder ko hollata annaboojo ɗo o tedduɗo. Ibrahim bo al-Khalil, beldiɗɗiraawo Allah. Ɓaawo Ibrahim bo, mo hooci sifa ka ɗo? Annabiijo, kanum bo Khalil. Annabiijo bo o beldiɗɗiraawo Allah. Annabiijo alayhi salatu wassalam o wi'ata, "Inna Allaha ittakhadha Ibrahima khalila." Allah jogitake annabi Ibrahim o beldiɗɗiraawo. "Wattakhadhani khalila." O jogitake yam min bo mi beldiɗɗiraawo, bi maana soobaajo. Soobiraagu bo keeroraangu. Naa moy fuu marata soobiraagu man. Ni kam Allah, ɓaawo annabi Ibrahim, ɓaawo man annabiijo alayhi salatu wassalam. Ko waɗi sabab annabiijo wiiri ka bo? Annabiijo wi, sonaa ngam Allah jogitake yam soobiraawo keeroraaɗo kam, lattakhadhtu Aba Bakrin khalila. Ndaa mi jogititto Abu Bakr beldiɗɗiraawo, amma lakinna sahibakum khalilullah. Amma annabiijo kam, walaa mo o mardata sifa man be muuɗum sey be Allah. Heɓataako o wi'a Abubakar khalili. Kam ɗum holli ɓaawo annabi Ibrahim o khalilullah, annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kanum man bo khalilullah, annabiijo man o beldiɗɗiraawo Allah. Haa ɗo deerɗiraaɓe en ngiɗi pinditen dow masailji. Masailji haala inɗe. Goɗɗo to o wari o innan ɓiyiiko, o sufta inɗe boɗɗe o inna. Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, o ɗon mari deftere. Deftere mawnde, nde ɗon wi'e Tuhfatul Mawdud fi Ahkamil Mawlud. Ni innde maare. Tuhfatul Mawdud fi Ahkamil Mawlud. Ko nde wolwanta haala danyaaɗo tan, kiitaaji danyaaɗo. Ka Islam ɗo diina timminitka, walaa ko mareten haaje Islam sey en keɓan. To mi danyi ɓinngel am, no ngaɗanmi? Ibnul Qayyim foftini ma haala man ɗon. Annabiijo deydey no o huuri. Amma naa mi danya ɓinngel, mi yi'e, mi dilla amal buude. To jogake mo ni barka waɗi. To kam Islam lam yahdi ila hada. Islam handitay en her maajum. To a yiɗi faamgo bo, lorta deftere nde mbiɗen ɗo. Imam Ibnul Qayyim o wolwani haa ton inɗe, goɗɗo to suftan ɓii inɗe o innda ɓiyiiko, ndaa inɗe kazaaje, kazaaje, kazaaje. E woodi inɗe goɗɗe bo ganyaaɗe, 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 taa goɗɗo innda ɗe. Inɗe goɗɗe bo Allah yiɗi ɗe, bana Abdullah, Abdul Aziz, ko nanndi e man. Inɗe boɗɗe bana sufta inɗe annabo Ibrahim. Boɗɗum goɗɗo to o yiɗi innde man o innda ɓiyiiko Ibrahim. Taa o suftani ɗum o wadda Al Khalil bil alif wal lam. Su Sey Ibrahim, Muhammad, Abdul Aziz, ko nanndi e man. Innde kam ɗuuɗɗe. Ɓii Aadama o daayto innde ɗe Imam Ibnul Qayyim wolwani, ɗe ɗo man ganyaaɗe, ganyaaɗe, ganyaaɗe. Haa ɗo man Annabiijo alayhi salatu wassalam, jawmu deftere o waddani en, nder zurriya Ibrahim Annabiijo alayhi salatu wassalam o wurti. Allah cenɗo, nde heeferɓe Makka ɗon ƴamƴamtira haala Annabi Ibrahim ɗo, wote: "Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan, walakin", haa ragare, "kana hanifan muslima." Ba laatinoɗo non ɗon ɗewa Allah, aajo ton dow diina Annabi Ibrahim, ka Annabiijo Muhammadu waddani on bo ɗum diina Annabi Ibrahim, walaa kesum her maajum. Annabiijo kam o wari haa o hesɗitina diina Annabi Ibrahim, o annaboojo Allah bo. Ndaaren shari'aaji Annabiijo ɓurna pat ɗi ɗon njaada be shari'a Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Haa ɗo jawmu deftere kanjum o wi, "Alayhi wa ala nabiyyina afdalus salati wassalam." Woni dow Annabi Ibrahim man e dow annaboojo meeɗen Annabiijo Muhammad, tabita dow maɓɓe ɓurduɗum salatuuji be jam pat. Salatuwol garngol torantol en Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗo, en tawan salatuwol man kangol man ngol ɗo fiɓira be salatu Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kanjum mbi'en, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim." To en ngaddi haala Annabiijo Muhammad, ngadden haala Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ngam diina Annabiijo Muhammad man ɗo, ka ɗo feɗotiri be diina Annabi Ibrahim. En ndaaro le deerɗiraaɓe, njuttinen le hakkilo. Annabi Ibrahim ɗo haa toy Allah neli mo? Asli maako ɓe mbi diga lesdi Babil. Babil bo haa lesdi Iraq, haa ton o danya. Ɓaawo nde o danya Allah neli mo, yimɓe maako cali nuɗɗingo mo, baaba maako wi wurtinan mo ɗo, o wurti o warti haa lesdi Sham. O wurti diga lesdi Sham, Allah wahyi her maako, o wurto diga lesdi Sham, o tayto maaje ɗe ɗo keɗɗe hakkunde lesdi Sham be lesdi Saudiya ndi ƴi'eten. O wara haa lesdi Saudiya man, woodi wuro wi'eteengo Makka, wadin ghayri zi zara. Wuro ngo walaano aawre sam. O wara o jo'ina koreeji maako haa wuro man. To pat ɗum waɗa meere. Innama Allah waɗi ɗum ngam woodi ko Allah yiɗi wurtingo haa lesdi man. Woodi annaboojo tammi wurtaago haa zurriya maako. Ɗum pat o anndi ɗum kanko kam. Kanjum o wari haa babal man ɗo, be kaanda ka Allah. Allah on haandi mo, Allah on wahyi her maako. O wara haa babal maajum. Ɗo man walaa marɓe ɗum sey annabo'en. Allah wi'a ɓe njehi haa babal kazawal. Mi muuyi her babal man ɗo mi waɗa kazaajum, e ngam man nyiɓe juulurde haa babal man. Walaa marɗo ɗum sey annabo'en. Goɗɗo waalata ko hoyɗa wi'a en o hoyɗi haa babal ɗo Allah yiɗi ngal. Janngo pusen babal maajum nyiɓen juulirde. Hakkilooji njaɓan ɗum deerɗiraaɓe, ba ko wangi haa nyalaaɗe caaliiɗe ɓe mbi, foto seehuujo wangi haa suudu puldebbo, ɓe ngari ɓe ngurtini puldebbo man suudu man, kay pusi ndu haa nyiɓa juulurde haa babal man. Ngam babal man waɗi barka. Unzuru kayfa tal'abu shayatin ma'an nas. No seyɗanuuji pijirta hakkilooji yimɓe. Ka wolwa, ka sankita, babal waɗi barka. Ɗo kam ɗum wahyu iwanga diga annabo'en ngam Annabi Ibrahim o wurtaaki diga Sham sey nde Allah wi mo. Nde Allah wi mo o wurto o wara haa babal ɗo Allah muuyi waɗan kazaajum haa babal on, o wurti o wari. Ɗo kam diga be o annaboojo pat o waalaaki o hoyɗi. To o hoyɗino bo ɗum wonan ɗum wahyu. Amma Allah on haandi mo o yaha babal man. Enen kam ɓaawo maajum kam waɗa gure goɗɗe ka ɗo ke'i banni, ta kayɗinen her maajum. Haa gure ɗon, gure anndaaɗe, ko en mbi'a innde maaje. Warti hannde kam ceede yimɓe keɓanta ka. Goɗɗo waalo wi'a, asee woodi waɗoojo kazaajo ko maayi duuɓi 100 haa babal kazawal, ɓe uwino mo, hawriire maako majji. Yimɓe ɗon ndogga ngara, cooda babal man deydey no ngal nanngi pat. Deydey ko nyiɓa haa babal man fuu wile. Juulurde nyiɓe haa ton. Ɓe ngaɗa babe yimɓe ngara ɗon ɗum fuu. Kadi bo goɗɗo, yimɓe kam ngarti, machallah, ɗo keɓra ɗum ceede, goɗɗo ka ta fele ɗum. Ngam kanjum o heɓrata. Woodi gooto nder ndotti'en, docteur amin janngini min, o wi, o jahɗo haa lesdi Iraq, o yi deydey ko waɗete haa qabru Hussein. Ɓe haa lesdi Misir. E taaro Hussein ɗo woɓɓe ngara kirsa haa babal man sam. To, o ɗo wurto, goɗɗo man nanngi mo, wiyata mo, "Ya Sheikh, ngiɗa minin min njooɗoto, min ayna haa babal man ɗo, na ngam min ngiɗi ko ɓe ngaɗata, ngam min ngalaa ko min nyaama. Kanjum waɗi sey min pewa non. To min pewi ngam min keɓa ceede. Kanjum waɗi, useni ɗum daganto min, na wali ɗum dagantaako min. Na ngam minin kam min ɗon jaɓi ɗum goonga." Wi'aama bo deydey ko taariha tabitini ngam Hussein hoore maako yahi Misra ngam ɓe mbi'o, Hussein mbara haa Irak, ɓe ta'i hoore maako, ɓe ndilliri lesdi Misra. Kanjum nde hoore maako uwaama haa Misra, juulurde nyiɓaama, sey ɗuufooɗen juulurde. Wi'aama hoore maako yahi Misra, bana Ibnu Taymiya o tabitini haa deftere mawnde, o ɗon mari Iqtida'u Siratil Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim. Deftere mawnde. Deerɗiraaɓe moodiɓɓe ɓe ɗo en anndaa annde maɓɓe, sey to en janngani ɓe. Ko waɗi mbolweten haala Ibnu Taymiya, Ibnul Qayyim ɗo, goɗɗo ɗon laara ɗum haala fijirde. Goɗɗo yaha ɗaɓɓita defte maɓɓe laara. Ibnu Taymiya o ɗon mari deftere Majmu'ul Fatawa mawnde, ɗon mari kaɓɓe 37. Deftere mawnde ɗo kam, taa mbi'on bo kayre tan o mari ɗo kam, defte goɗɗe kam mbolwanaaka. Ɗo nder defte e ngeendam maako o ɓurna fuu haa toy timmini haa Dangay. Duuɓi bo 60 e seɗɗa o mari. Defte kasaajam nde o winndi, goɗɗo lorto o jannga haa faama qiima ɓee ɗo. Amma en nanataa haala maɓɓe fuu. Ibnu Kasir en nantaa haala mum. Ibnu Taymiya en nantaa haala mum. Hatta ko Imam Malik mo njaktiɗen, en nantaa haala mum. Moodiɓɓe warɓe ɓaawo en, en anndaa juhuudji maɓɓe. Deydey ko ɓe mbinndi. Defte goɗɗe kam ma njottaaki har men, sey to goɗɗo yehi defte marɗe qiima. Deftere maako Iqtida'u Siratil Mustaqim, o wolwi har maare haala kawriije. Haa ton o wi kawriije goɗɗe kadi ngalaa asli ma. Hakke yimɓe ngiɗi fijireego hakkilo. O wi yimɓe ɗon ngewta mo, ɓe mbi goɗɗo feere ɗon waɗa jahaangal, wamnde maako waati. Babal man ɗo, to o heɓaay ceede deydey o jokkira jahaangal, foti o maaya fuu. Jotta kam o numti deydey ko waɗete zaman man. O wasi ngaska o woyi. Yimɓe kam anndaa, yimɓe saaloto ɓe, "Ɗume waɗi o ɗon woya?" O wi, "Sike waloojo, woodi maayɗo no haa babal man ɗo. Min keɓti hawriire maako har ɗo." Yimɓe wuro ngaɗi nannanti ɗon dogga ngari, juulurde nyiɓa haa babal man. Ceede ɗon nasta. Kuuje goɗɗe kam dow waham non. Walaa ko o wi haa deftere man ko en koddiri goɗɗo man o uwaama haa babal man ma dagataako ngidditoroɗaa mo, sakko man ummahaama dow waham. O wi nder kayan fiiji ɗo, Ummu Salama, na debbo Annabiijo alayhi salatu wassalam, nder rewɓe uwaaɓe haa Madina. Amma Ummu Salama haa njaaɗa fuu a tawan hawriire mum. Haa lesdi Sham ɓe mbiya ɗo Darihu Ummi Salama. Yimɓe ngara nasta jo'ina ceede, keesji man ɗon. To a yehi haa Turkiya a tawan Darih Ummi Salama ɗon. Malla to a yehi haa kaza tawa Darih sahaabiijo goɗɗo, Abdullahi ibn Mas'ud, malla tawa haa ɗo uwa Abdullahi ibn Umar, haa Makka uwa Abdullahi ibn Abbas, haa lesdi Taif uwa. To a yehi babe goɗɗe haa Iraq a tawan hawriire maako, haa Sudan a tawan hawriire maako ngam nastinan ceede. Mas'alaaji ɗiɗo man, deerɗiraaɓe, kanji man bo sey pintan en ɗi. Ɗi njottaaki har meeɗen kam, walillahi alhamd. En ɗon ngetta Allah be maaji. Ɗum walaa har meeɗen. Amma ɓe mbi, "Alimtu sharra la li sharri." Sha'ir wi, "Mi anndi sharri ɗo naa ngam haa mi ukko haa sharri, lakin li tawaqqihi, ngam mi rento sharri man. To sharri man waroyi bo mi annda deydey no ndentortoomi sharri man." Woɓɓe kam ko ngaɗoy ɗum haa ɗo a tawan goɗɗo ɓe ka ɗum mari walaa. Ɓe kujan o dillan o waɗoy ɗum haa nokkuuje goɗɗe. Ngam haa ɗo kam, to o waɗi ɗum ni foti e mbolwa tawhiidi nasti haa ɓerɗe yimɓe. Ɓe njankiran dow maajum, ɓe pintina yimɓe dow maajum. Amma lesɗe goɗɗe kam jurum ɗum. Deydey ko waɗete man haa lesdi Saudiya, haa Madina ɗo, haa Baqi. Ka ko ngi'anmi yitere am, to goɗɗo yi'i ɗo, nder kuuje kayefiije. Nyandaade wonnde min ngurti haa juulurde Annabiijo alayhi salatu wassalam, ɓaawo juulgo fajiri, min ɗo kuuca. Min njaali haa sera mahol Baqi ɗo, yimɓe ɗo ɗappini ni, jurŋini mboya. Waato, ko juuli haa juulurde Annabiijo kam he'aay. Ngam woodi sahaabo'en kaza en, kaza en uwaama haa kawriije man ɗo. O acci o ɓaaro mahol man, na o wi'a lesdi Saudiya kana wahabinko'en, taa mbolwane min, wahabinko'en. Ngam lesdi Saudiya rentingo yimɓe shirku, jaaɗo non ka anndi. Mahol ma pindiwol towngol ɓe mahi. A heɓataa ma ndiwangol sakko haa njaha ngaɗa ko ngaɗata. Ko ngaɗata kam fuu kaata gaɗa mahol non. Ɓe kuɗa. Debbo goɗɗo bo mi jaalɗo, o ɗo tiiti hawriire Annabiijo juula. Ana hawriire Annabiijo kam, fuunaange heeda hakkunde ma be hawriire Annabiijo ɗo. Nde heeda yeeso ma, ɓaawo non fuunaange waɗa la. To yimɓe kam fuunaange tiitoto ɗo, o yehi yaasi juulurde Annabiijo, o tiiti gal hawriire, o habbiri Allahu Akbar. O ɗo juula. Deerɗiraaɓe, ko waɗi ɗo tan kayɗinen. Yimɓe ɓe ɗo, ɓe juulɓe, amma ɓe ummaaki nder aqida sahiha. Haa o mawna haa lesdi maako ma o taw nder maajum, yimɓe man pat mawni na, walaa no wattira ɗum. Kanjum wi'go wolwugo dow haala tawhid nafataa ɗo kam ɗum kalam farig, ɗum boliiɗe non perewɗe ɗe ngalaa hujja. Wolwugo dow tawhid kam asbat, kanjum man ɗum woodi fa'ida manga. To yimɓe man ɓe ƴoŋtake dow ɓee ɗo ɗo, to ɓe ƴoŋtake no dow haala tawhid, la yaqa'un fi hada, ɓe ukkataako her maajum. Moodibboojo bindanɗo en defte Muhammad ibn Abdul Wahhab ɗo, haa o wara haa lesdi man ɗo irin banni o tawi. Ɗon mahano dow kawriije man cak, yimɓe ɗo ɗuufo, amma be haɓdugo, be wolwugo, be finditingo, neɗɗaaku maako nyaamaama, hatta ko yonki maako, ɓe kaɓan nde haa ɓe mbara mo. O waddi diina kesa. Ko nandi e maajum, nde o munyi, alhamdulillah, ɗum nasti. Ibnu Taymiya nder janngay maayi, o yi'ay belɗum ko o wi'i, amma ɓaawo maako belɗum man wangi. Balaaji man ɗo yaha tawoya mo. Haa ɗo man deerɗaaɓe, mas'alaaji haala tawhid man, bako jawmu deftere tammi waddango en. Annabiijo alayhi salatu wassalam, o wi'i haa ɗo, "Wa lahu min al-umri 63 sana." Annabiijo ɗon mari duuɓi 63. Foti ɓii Aadama o waɗa ƴamol, annabiijo haa o maaya ɗo kam, duuɓi noy o mari? Duuɓi 63 annabiijo o mari. 40 qabla an-nubuwa. Duuɓi 40 kam yeeso o warta o annaboojo. O wuuri duuɓi 40, ngam haa Allah nela mo, o ɗon mari duuɓi 40. Wa 23 nabiyyan rasula. E duuɓi 23 bo, o annaboojo, o nelaaɗo. Ni kam, deydey ko o tawi heeferɓe Makka ndewata Allah, o sanji ɓe, o wartiri ɓe dow diina caahiika. Diina man ka lutti, haa ka hewti en ɗo ban nder duuɓi noy, deerɗaaɓe? Duuɓi 23, naa ɗum haala ɗuuɗka. Naa duuɓi 100, naa duuɓi 50, naa 23. O wuuri o annaboojo, o nelaaɗo. O wi'i, "Nubbi'a bi iqra." Annabiijo man o waɗaama o annaboojo be iqra. Wa ursila bil muddassir, o nelaama bo be suurawol Muddassir. Dow ɗo tammiɗen ɓaŋtirgo haa darsere meeɗen tammiinde wargo, to Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala o muuyi, ngam en tammi wolwango haala annaboojo be nulaaɗo, ko sendi hakkunde annaboojo be nulaaɗo. To Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala o muuyi, Allah o foondu en, o riski en huutinirgo. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم. Ɗum ƴamol bongol haala wi'go Allahu wa rasuluhu a'lam. Kadi ɓaawo annabiijo maayi man bo, to ɓe ƴami yam, mi wi'an Allahu wa rasuluhu a'lam na? Walli sahaabo'en man tan nde ɓe ɗon ngeeɗidi be annabiijo. Kamɓe man ɓen to ɓe ƴami ɓe mbi'a Allahu wa rasuluhu a'lam. Ko mbi'eten kam, ɓaawo annabiijo alayhi salatu wassalam maaynaama kam, goɗɗo man to o ƴamaama kam o wi'a Allahu a'lam. Halas. Hey, to ɓe ƴami mo, o wi'a Allahu a'lam. Ko o wadday wa rasuluhu a'lam. Ngam annabiijo alayhi salatu wassalam, kanko man o maaynaama, Allah luttuɗo man ɗo kanum on ɓurata anndugo deydey ko filititte haa diina man. Moodiɓɓe aqida ɗon nganya nde, ɗon ndentina nde. Goɗɗo o inna ɓiyiiko, o wi'a Muusa kalamullah, malla Muusa kalimullah. Ɗo woni asli kam. Ko woni asli kam, Muusa kalimullah, ko je annabi Muusa man, naa kalamullah. Kujan feere feereje. To a wi Muusa kalamullahi kam, naa wonni haala man. Ka yaran goɗɗo haa wurtingo diina, to goɗɗo ɗo haɓi kam, maana man Muusa boliiɗe Allah. To a yiɗi haa ndaara boliiɗe Allah ni, annabi Muusa woni boliiɗe Allah, yi ka halli. Ko woni asli man je moodiɓɓe mbi'a Muusa kalimullah, Muusa bolidiɗɗo be Allah, kanjum woni kalim. Ɗo man ɗum sifa ka annabi Muusa. En kowata sifa man ngartiren haa ɓiɓɓe men. A inden mbi'a Muusa kam. Amma naa ɓesdata kalimullah. Ngam kalimullah kam ɗum sifa annabi Muusa man. An bo ɓiya wolidi be Allah na, sakko mbi'a mo kalimullah. A wi'ata, masalan, Ibrahim khalilullah, ɓiya non mbi'a ɗum. Ni kam ɓiya man o khalilullah na? Annabiijo, masalan, mbi'a mo kanko man, ɓiya mbi'a ɗum Muhammad khalilullah. Kanko man o beldiɗɗiraawo, en inɗan innde man. Amma sifaaji tokkotooɗi innde man kam ɗi keeroro be annabo'en man saaliiɓe. Ngam kamɓe man ɓen Allah sufti hokki ɓe sifaaji maajum. En inɗan innde man, amma sifaaji man kam en mbi'ata ɗi e innde man bo, kabden keɓten maana man. Wi'go kalamullahi man ɗo ka yimɓe ndento ɗum. Wi'go Muusa kalamullah ngam ɗum ka haala kan ka wooɗay. Ngam ɓii Aadama lattataako boliiɗe Allah. To a wi Muusa kalamullahi kam, bana Allah man o nasti nder Muusa, bana mutasawwifa'en mbiyata. Ɗo man bo na ɗum erde. Muusa lattataako kalamullah, bal Muusa kalimullah. Ko en ƴamol ragarewol, wakkati meeɗen ɓillake. Naam, Muhammad Al-Amin. Goɗɗo foti wi'a Muhammad Al-Amin, amma sifa man kam na ka laatataako bana annabiijo. Foti inna kam tajawuzan, amma na la yalzam, wi'ataake goɗɗo man ngam o wi'aama Amin o laato o koolaaɗo bo. Annabiijo kam ismun ala musamma, nde ɓe mbi'i innde man ɗo non sifa man bo wa'i. Muhammadul Amin malla Muhammad Al-Mustafa, Muhammad Al-Mukhtar, ɗo pat inɗe Allah ko nanndi e maajum. Ɗum nasta nder sifaaji annabiijo alayhi salatu wassalam, ngam kanko man o laatake o cuɓaaɗo haa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Amma innde nder inɗe ganyaaɗe kadi bo nder da a waddi haa ɗo ba mbi'en Ayatullah. On pat yimɓe kaɓa ndayi to ɗum Shamsuddin, Qamaruddin. Ɗo man fuu ɓii Aadama haɓa dayi to ɗum qadral mustata. O ɗaɓɓita inɗe ni ba Muhammad, ba mbi'en Ibrahim, Abdul Aziz, wato Ahmad. Inɗe ni ɗe sengo walaa har muuɗum. Bi maana, taa laatto a seni goɗɗo man. Bana goɗɗo man mbi'a masalan Zakiyuddin. Maana man, bi maana ceniiɗo diina. Coɓe ni ngalaa haa maako. En mbi'ataa ɗum haram kam, amma goɗɗo dayto ɗum, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ɗaɓɓita inɗe ɗe ngalaa sengo her muuɗum. Goɗɗo suɓtataa innde waɗana ɓiyiiko innde man ɗo holla bana o ɓurduɗo. Ba innda ɓiya Al-A'la, ɓurdanɗo towgo. Al-A'la kam na en anndi ɗum moy? Allazi sabbih isma rabbik al-a'la. Wonay nder needi mbi'a ɓiya Al-A'la, ɓurdanɗo towgo, ngam ɓurdanɗo towgo kam ɗum Allah. Inɗe man ɗuuɗɗe, Yasin, ko nanndi e man. Ko mbi'en mbi'eten kam, goɗɗo to woodi haaje o lorto haa ko mbi'en Tuhfatul Mawdud fi Ahkamil Mawlud. Ibnul Qayyim o wolwani ɗum haa ton be feecingo, no wakkati meeɗen ɓillake, ɗo wiyete jammuɗum. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وأتى الهادي الأمين، هلل الكون ابتهاجا وازدهى حق ودين. أشرق النور المبين وأتى.